Манай субаг үшөө нэгэ шухала алхам хэбэ. Юуб гэбэл, Яруунын аймагтай хамтын ажал ябуулха тухай хэлсээн баталагдаба. Энэ хадаа ганса баримта бэшэг бэшэ, харин үндэһэ яһатан тухайгаа үнэн зүрхэнһөө һанаагаа зободог хүнүүдтэй бата бэхи холбоон болоно. Аймаг дотор 2000 шахуу һурагшад буряад хэлэ шудалжа, ажаһуугшадынь түрэлхи хэлэеэ үдэр бүрингөө ажабайдалда сахижа, хэлэнэй талаар үүсхэлнүүдые аймагай захиргаанай үнэн зүрхэнһөө дэмжэжэ байһаниинь ехэл һайшаалтай. Бурятский язык — это как бы второй государственный язык, и мы ценим знание бурятского языка, чтобы наше население, наши учащиеся изучали, развивали наш бурятский родной язык. Энэ хэлсээн Буряад ТВ телесубаг болон тус аймаг хоёрто ехэ шухала болоно. Аймагай ажабайдал харуулха шэнэ арга боломжонуудые нээхэ. Үшөө нэгэниинь залуушуулай үүсхэлнүүдтэ түлхисэ үгэлгэ. Телеканал у нас предлагает услуги не только по работе с медиа, с журналистикой. У нас есть большой цех по новым медиа, да, то есть вы можете тоже сотрудничать с нами в этом направлении. Новые медиа, как вы знаете, это социальные сети. Блогинг у нас сейчас очень популярный, он связан напрямую с искусственным интеллектом. У нас есть целый отдел, который занимается программированием, разрабатывает, и вы тоже можете принять в этом участие. Харилсан ажаллаха тухай хэлсээ баталһанай ашаар хоёр тала гараха жэлдэ аймагайнгаа газар дэбисхэр дээрэ һонин шэнэ түсэлнүүдые бэелүүлхэ, тэрэ тоодо түрэл хэлые, соёлоо хүгжөөлгэдэ, шудалгада ба дэлгэрүүлгэдэ өөрынгөө хубитаяа оруулжа байха болоно. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряад Уласай Засагай газарай болон Соёлой яаманай дэмжэлгээр мартын 18, 19-эй үдэрнүүдтэ соёлой менеджернүүдэй хуралдаан үнгэрхэ. Уласай соёлой эмхи зургаануудай хүтэлбэрилэгшэд, нютагай засагай байгууламжануудай түлөөлэгшэд соёлой һалбарида шэнэ түсэлнүүдые зүбшэн хэлсэхын, зохёон бэлдэхын тула нэгэ талмай дээрэ уулзана. Юу хээбибди, ямар ажал хээбибди гэжэ итог хэдэгбди. Тиихэдээрээ 25 жэлдэ юу хээбибди гэжэ хөөрэлдөөд, тиигээд саашаа нэгэ 26, 27, 28, саашаа нэгэ ближайшие 5 жэл соо ямар проектнүүдые хэхэбди, хайшан гээд байхабди гэжэ тэрэ ехэ хөөрэлдөөн болохонь, хоёр үдэр соо бидэн сугларжа хөөрэлдэхэбди. Түрүүшын үдэртэ шэнэ жэлэй дүн гаргалга асуудалнуудые олон талаһаань зүбшэн хэлсэлгэ үнгэрхэ. Хоёрдохи үдэртэнь Буряад Уласта соёлой һалбари хүгжөөхэ талаар холын хараата сесси үнгэрхөөр түсэблэгдэнэ. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Улаан-Үдэдэ һуралсалай болон онол арга шудалгын хүүгэдэй ба залуушуулай «Авангард» түбэй дэргэдэ Афганистанай ветеран Содном Дамбаевай дурасхаалда зорюулагдаһан шатараар ээлжээтэ мүрысөөн үнгэрбэ. Хани нүхэрэйнгөө, суг алба хэгшынгээ дурасхаал хүндэлхэ гэжэ «Авангард» түбэй хүдэлмэрилэгшэд, Афганистанай ветерануудай зүблэл, Содном Дамбаевай түрэл гаралнууд энэ мүрысөө дахинаа эмхидхэбэ. Өөрөө залуу ябахадаа ходо шатар наададаг байгаа. Тиигээд лэ үхибүүдээ, племяннигуудаа хуу һургадаг байгаа шатар наадажа. И тиигээд лэ эндэ парта героя гэжэ парта нээгээд, тэрэ партын һүүлээр решили, энэ юу табяабди, түсэб табяабди, энэ турнир хэжэ бай жэлдээ гэжэ. Ургажа байһан үхибүүдые һургажа. СССР-эй зэбсэгтэ хүсэнүүдэй генеральна штабай тагнуулай гол захиргаанай полковник Содном Дамбаев наһанайнгаа амаралтада гараад, Афганистанай ветерануудай Буряадай холбооной эдэбхитэн ябаһан. Тэрэ байлдаанай газарһаа бусажа ерээгүй зоной гэртэхиндэ туһалдаг, залуушуулые эхэ орондоо дуратайгаар хүмүүжүүлхэ хэрэгтэ хабаададаг һэн. Содном Цыбикжапович ойлгоод байна ха юм даа. Тэрэ ГРУ болоно, полковник болоно, олон-олон юумэ оройдоо хөөрэхэгүй. Хуу һайн, хуу бэрхэ, хуу зохидхон гэжэ тиимэ юумэ хөөрэгшэ юм аа. Тиигээд минии лэ һанахада, тэрэ энэ Афган дайнда байһан тэрэ солдат юумэдтэй, тэрэ участников гээл даа, тэдэндээ яһала хамаалдажа байгаа гээб даа. Эндэ реабилитационный центр нээгээ. Тэрэ «Чёрный тюльпан» гэдэг байна, тэрэниие он начинал, тэрэ хүн хээ юм. Би тиигээд лэ ехэ баяртай байгшаб, что иимэ хүнтэй танил. Эдир тамиршад нюур нюураараа уулзаһандаа тон баяртайнууд. Эртэ урдын нааданда дурлал, уран бэлиг, холо хүрэтэр бодомжолол харуулхын тула зуугаад үхибүүд суглараа. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр илагшад болон шангай һууринуудые эзэлэгшэдтэ грамотанууд, бэлэгэй үнэмшэлгэнүүд болон медальнууд барюулагдаһан байна. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.